Ini adalah hasil potongan pola bagian depan dan pola bagian belakang kalau kita tumpuk. Nah, selanjutnya kita akan menjahit sisi tepi bagian luarnya. Jadi pola depan dengan pola belakang kita tumpuk seperti pada gambar. Kemudian kita jahit. Kita jahit bagian sampingnya. Nah, ini yang tadi ya, kita ambil jarak sekitar 1 cm dari tepi celana. Nanti bisa diobras ya Bapak Ibu, silahkan setelah dijahit dibawa ke, atau setelah dipotong bisa juga diobras dulu supaya nanti jahitnya bisa lebih gampang.